Jadi, sigohlom tamulai, sigohlom taba sikrek dua nyang meunyangkot deungon keumaslahatan peurjalanan geutanyoe manusia meunuju seulangkah deumi seulangkah, terus meulangkah keu depan nyang akan geutanyoe lewatkan namanya dunia, dan selanjutnya kita akan bertemu pada langkah selanjutnya yang dinamakan dengan alam yang baqa. Ya, hai, hai, hai. Halo, teungku-teungku bajée putéh. Bèk ka dua rapat keunoe keu lôn. Ha, ya, dua rapat apa laén tu. Ha, cit dua beutengah. Ha, kon ureueng dayah. Ha, aduh, ka meurubah Sarimi tu. Keu agam. Jadi, tacok keuseumpatan roh na meusapat keusiat bak teumpat nyang mulia nyoe. Keubeutulan malam nyoe malam Jumat, malam di mana Allah Taala menjanjikan bagi segala para arwah, arwah ureueng mukminin, arwah ureueng muslimin, ruh yang telah lama berpisah daripada jasad. Siapa yang mempunyai ruh, tentu saja daripada keluarga geutanyoe. Na mak di malam nyoe nyang ka neuwoe bak Allah bagi ureueng nyang ka neuwoe mak. Na ayah, na keluarga, na gurée, na tetangga dan na saudara. Dan lôn juga sama lagée droeneuh, salah sidroe daripada ureueng syik lôn nyang intat lôn u donya, yaitu almarhum ayahanda ulôn tuan. Juga gobnyan ka lheueh geulakée idin bak kamoe lama sibeulom nyoe. Uroe nyoe gobnyan sedang menanti pula, ada tidak keluarga yang senantiasa ingat kepadanya. Meukiban tapeugét dalam watée nyang singkat nyoe, meunyoe pribadi lôn kamoe ka mupeuadat di dayah Rohul Mudi, tieb limong boh watée seumbahyang lôn wajibkan bak aneuk miet di dayah beuitem meudoa keu yah maséng-maséng meunan cit mak nyang hana lé mak, nyang hana lé yah, ataupun nyang mantong mak na mantong yah. Lôn yue samadiyah seala kadar tieb lheueh seumayang, beda deungon malam Jumat. Meunyoe malam Jumat lagée malam nyoe, keubiasaan samadiyah dari Maghrib sampai Isya. Kareuna lôn inoe i gampông droeneuh malam nyoe, gohlom trok lôn woe jineuk hana lôn di teumpat. Bék absen lôn deungon ureuëng syik lôn. Nyoe ayah lôn teungoh geupreh kiriman lôn. Biasa na takirém, adak hana lé. Meunurot na keumampuan nyang na bak geutanyoe. Meunan cit ureuëng syik droeneuh teungoh neupreh peue tra nyang neutabri lé geutanyoe nibak malam nyoe. Jadi inoe tacok keuseumpatan nyang paneuk nyoe, tabagi-bagi watée, tasamadiyah meupadum goe, meudua lhée goe, taniet keupada mak dan ayah, ahli keuluwarga, gurée-gurée tanyoe bandum. Ha, baik nyang mantong na ataupun nyang ka neuwoe bak Allah, keupada gurée geutanyoe nyang mantong sakét beuneubri sehat, keupada umat Nabi Muhammad nyang susah beuneubri keuseunagan, nyang dalam utang piutang, seumoga Allah Taala beuneubri keukayaan, hareuta nyang halal untuk neubayeue utang geuh nyan. Bagi nyang sehat, beu-ék neuibadat. Bagi syedara geutanyoe dan geutanyoe nyang mantong dalam maksiat, deungon beureukat mak dan yah teuh, beutamampu takeubah maksiat, beurôh taibadat. Dan di mana pun umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe, yang sedang berjuang menyelamatkan iman dan Islam, semoga Allah Ta'ala berikan pertolongan dan juga Allah beri kemenangan. Dan ban nyoe mantong salah sidroe gurée geutanyoe nyang neuseubut lé gurée geutanyoe bunoe, yaitu ureuëng syik geutanyoe, almarhum Ayah Nik Jinieb, ban neuwoe bak Allah. Jai that keunangan dan kisah, peungalaman, juga ilmu nyang sempat beliau sampaikan bak geutanyoe. Na nyang deuh tangieng deungon mata, na nyang mantong bisa taingat deungon akal dan jiwa. Tameudoa bak Allah bagi geutanyoe nyang hana meurumpok jak u Jeunieb uroe nyan, tacok keuseumpatan tasamadiyah malam nyoe. Dan saboh treuk, gurée geutanyoe, khusos geutanyoe ureuëng Kuman Tanjong, abu geutanyoe Abu Ishak ataupun Abu di Lamkawi di dayah Baldatul Mubarakah, beliau dalam keadaan kureueng sehat, teungoh geurawat di rumoh sakét. Baroesa lôn teubiet inoe di gampông droeneuh bak jak jok rumoh aneuk yatim, rumoh BMU. Kamoe sepakat untuk teubiet inan beudôh jak saweue abu rumoh sakét. Nyang lôn kalon, abu jangankan untuk bergerak dan lain sebagainya, nyang neupeugah lé beliau hana deuh tadeungoe putra nyang neusampaikan. Artinya, begitu lemahnya beliau. Karena lelah, nyan peunyakét lagée nyan macam karena lelah hana istirahat. Karena pikiran hana pernah berhenti, putra nyang neupike. Nyan keuh lagée nyang ka takalon lé geutanyoe putra nyang abu pike. Hana pernah sempat berpikir untuk pribadi, apalagi keluarga. Tapi geupeuhabéh masa udeb untuk neumeuseutia deungon agama Allah. Wajar. Malam nyoe tanyoe tameudoa bak Allah keupada gurée tanyoe dan keupada gurée aneuk-aneuk geutanyoe nyan. Beuneubri ubat lé Allah, beuneubri keumudahan, beuneuberikan pertolongan nyang terbaik nyang na di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila malaikatillahil muqarrabin wa ila arwahi sadatina Abi Bakari wa Umar wa Utsmana wa Ali wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah. Wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila hadrati man ajadina hadhihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajma'in. Wa liman ahsana ilaina wa liman asa'a ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa awsana wa awsaina bid du'a. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aina ma kanu wa kana kainu fi ilmika ya rabbal alamin. Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab. Wa ila hadrati Syekhina Syekh Abu Ishaq wa usulihi wa furu'ihi wa anta a'rafu bihim wa bi asma'ihim wa nasabihim. Ighfir lana wa lahum wa'fu anna wa lahum wansurna wa lahum. Bi barakati surah Al-Fatihah wa bi barakati surah Al-Ikhlas wa bi barakati Qur'anil Azim wa bi barakati nabina wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istajib du'aana syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan berkat takdir dan maghfirah dari Allah, geutanyoe bak malam nyoe di gampông nyang geutanyoe cintai nyoe, di halaman teumpat ibadah keubanggaan geutanyoe, keuneubah daripada para leluhur geutanyoe, sebagaimana biasa setiap tahun akan selalu ada kegiatan yang seperti ini, paling tidak setahun sekali tanyoe na tapeugét acara nyang lagée nyoe macam. Peukara nyang luar biasa besar, peukara meungeunang peujuangan junjungan alam sepanjang zaman. Acara mengingat rasa terima kasih kita yang tidak bisa kita ucapkan dengan lisan, tetapi hanya mampu kita mengenang dengan segenap rasa yang jiwa geutanyoe selalu berkata, "Alhamdulillah, wahai Allah, ala hadana ala dinil Islam." Tanyoe tapeugét acara nyang lagée nyoe macam. Ini bukan acara kecil. Walaupun tanyoe ka terbiasa dalam udeb geutanyoe peugét acara nyoe merupakan saboh kegembiraan, saboh keuseunangan nyang na daripada geutanyoe masyarakat. Leubeh-leubeh bak gampông tanyoe, lôn deungoe daripada teungku peutuwa gampông. Ha, laporan nyang na di gampông geutanyoe nyoe, makin tahun makin meningkat rasa cinta kita terhadap Baginda Nabi Muhammad. Adakah cukup dengan meutamah hidang? Han. Nyoe malam nyoe geutanyoe tapeugét acara-acara nyang memang leungkap dan benar-benar tidak ada tandingan dengan acara apapun. Nyoe beutamaklum lé geutanyoe, watée tapeugét acara Maulid, berarti tanyoe taakui, tasambot keuhadiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah berjuang mati-matian bersama para sahabat hanya untuk kepentingan umat, bukan untuk kepentingan pribadi, yakni ingin membebaskan segenap manusia dalam dunia daripada ancaman apui neuraka Allah. Itulah impian nyang na bak Rasulullah. Malam nyoe geutanyoe tapeugét peringatan, peringatan nuzul Al-Quran. Tanyoe malam nyoe tapeugét memperingati Allah Taala mewajibkan sembahyang. Malam nyoe tanyoe tapeugét peringatan dengan segala bentuk amar ma'ruf nahi mungkar nyang telah geutanyoe teupeue ataupun nyang gohlom geutanyoe paham. Tamaklumi geutanyoe droe teuh ureuëng awam. Karena keuhadiran Baginda Nabi Muhammad keuh na acara lagée nyoe macam. Alhamdulillah, wahai Allah, Engkau telah mengilhamkan kepada kamoe umat Nabi Muhammad, umat kekasih Droeneuh, nyang bahwa kamoe nyoe mantong neubri lé Droeneuh, ya Allah, rasa keubajikan, mantong neutai ilham dalam até kamoe nilai kasih sayang untuk kamoe keunang seumampu nyang bisa kamoe jalankan di ateueh kudrah, iradah, keumampuan nyang neubri lé Droeneuh lé Allah. Ya Allah, untuk kamoe sambot Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya ma, nyoe malam nyoe bang, tanyoe bandum nyang ka trok keunoe, ureuëng gampông nyoe khususnya, para tamu undangan umumnya, maka sebelum kita masuk dalam acara ini, berikrarlah dulu di hadapan Allah di atas keikhlasan jiwa tanyoe masing-masing. Mulai malam nyoe syedara meutuwah, tamohon bak Allah, bék lé geupeupaleng ingatan, pikeran, até geutanyoe lé Allah, keucuali beugeupeuteutab tanyoe lé Allah di ateueh keubeunaran nyang ka lheueh geumé lé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, deungon cara, "Wahai Allah, neupeuistiqamah kamoe, ya Allah, dan keuluwarga, aneuëk keuturonan kamoe bandum di ateueh kamoe mita iéleumé nyang ka lheueh neuwasiatkan oleh junjungan kamoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyoe tateubiet inoe treuk, bék na lé di antara geutanyoe nyang hana seumayang. Seunang that tadeungoe gampông tanyoe rupanya ka udeb lom seumayang lima watée. Uroe nyan Maghrib inoe gampông Reureueng nyoe dah hana soe azan. Nyang bèk na muthom bak lôn, awai lôn tinggai nyoe. 3 thon nyang pat lôn duek i Langkawi, tiep beungoh kujép kupi sigoe ngon awak nyoe bak watée nyan. Ha, bak simpang Langkawi. Ha, yue bak Hasan Teungeut nyan. Ya. Ha, lôn tupai lôn gampông nyoe. Hai kiban lôn tupai, si inoe lôn wék-wék. Ureueng nyang lôn hadapi lôn inan i dayah kan awak aneuk manyak inoe lam sagoe nyoe teuma, peureuté ubat-ubat kuboh jameun tu. Ha. Lôn turi mandum. Ha? Mandum lôn turi. Inong agam lôn tusoe. Meunan hai tapai. Alhamdulillah, di atas rahmat Allah, gampông geutanyoe nyoe teudong jamaah limong watée dan geutanyoe sendiri uroe nyoe bisa tarasakan bagaimana lazat perjalanan udeb geutanyoe seala kadar, artinya na deuh ketenangan jiwa. Gampông tanyoe ka meuhi normal. Pakon normal? Karena geutanyoe ka tapeunormal udeb hubungan geutanyoe deungon Allah, hablum minannas ngon hablum minallah, nyoe ata nyoe ka meuri teurasa rampak. Buktinya, ngon acara maulid lagée nyoe deuh keukompakan aneuk muda geutanyoe dan masyarakat geutanyoe dalam gampông. Seumoga seunantiasa geutanyoe beusabe-sabe neutulông lé Allah. Bék bangga, bék teukabô, bék ria geutanyoe. Tahilangkan jauh-jauh alasan nyan dalam até, supaya geutanyoe beuna sabe bak nyang lagée nyoe macam. Hék that teungku bak tapeugét peujuangan nyoe, bak tapeuudeb beuet uroe malam, bak tapeuudeb jamaah limong boh watée, dan juga dengan kegiatan-kegiatan yang lain, ini bukan perkara mudah. Tetapi karena rasa ikhlas generasi ke generasi, akhirnya nampaklah sesuatu yang luar biasa yang selama ini geutanyoe tamita pat imusoe mata nyan, rupa jih ata nyan na bak droe geutanyoe maséng-maséng. Alhamdulillah. Teurimong geunaséh keupada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, keupada gurée-gurée kamoe bandum, para pimpinan dayah, pimpinan balai peungajian. Terima kasih kepada mandum para perangkat gampông, para aparatur kepemerintahan nyang na dalam gampông nyoe, baik ureuëng tuha ataupun aneuk muda, Tuha Peuet, Tuha Lapan, para tokoh-tokoh masyarakat, para tokoh pemuda, ketua pemuda, dan segenap para pekerja kebajikan, muslimin wal muslimat nyang na di teumpat nyoe, para donatur, para simpatisan yang telah berjuang sebisa yang bisa kita lakukan untuk memeriahkan, menyambut hari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn deungoe bunoe acara nyoe kon malam nyoe tok. Rupanya sudah beberapa malam yang berlalu, inoe ateueh panggong nyoe na acara dengan agenda menyemarakkan, menyambut, memperingati hari lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na acara beuet Quran mungkin, na acara cerdas cermat dan lain sebagainya. Inilah kehebatan ureuëng Pidie nyang gohlom tateumé bak kabupaten laén. Idroe nyang göt-göt hi. Kuakui nyan. Bak kabupaten laén ka hék tapeugah, hanjeuet, idroe ipeugah. Idroe. Meusé kabupaten lôn, hanjeuet, i Bireuen, hanjeuet. Idroe. Hana ipeuizin lé Pak Jokowi. Jokowi ka abéh watée, ata nyan gohlom meuubah. Aceh Utara, hana cit. Wali kota, Pemkot Lhokseumawe, hana. Aceh Timu hana. Pemkot Langsa hana. Kuala Simpang nyang lôn teupeue hana. Siat na. Hana. Ka tapeugah hana kiban lé, siat hana. Hanjeuet, idroe. Tok i Pidie kung nyang jeuet buet nyoe. Putra jeuet, i Pidie tiep maulid gampông diplot dana paleng kureueng 50 juta. Hana kutupat awak Pidie lakée idin. Nyan hireuen. Wih, syara ni droeneuh Jokowi. Tinggai ureuëng droe hana idrop-drop. Kamoe thon nunggu. Seulama ditreun péng gampông, di Pidie sabe takalon maulid luar biasa. Na nyang peugét acara trok 10 malam. Keugiatan keuagamaan nyang geuplot dari péng desa. Pat laén nunggu tapakat santôn aneuëk yatim, hana péng juga. Na gampông di Aceh, dari phon ikeubah lé Jepang, euntak ngon malam nyoe gohlom na santunan. Pai gampông nyan biah, kutupat ilôn. Hana teupat droe dah, hana kuat peugah nyang rahsia gob, hana peugah-peugah keu gob teuh. Tapi awak nyang deungoe nyoe itupat. Ha, nyang na lapi nyoe itupat. Ikei kutupat biah akai tuléh. Syara-syara meutuah. Inilah bahagian daripada rahmat. Di saat timbul ide-ide nyang baik, nyang gét nyan keudroe teuh. Jeuet tapeugét lomba cerdas cermat aneuëk miet. Na lomba azan lôn kalon. Nyang lôn kalon ti lôn jak-jak. Rab tieb malam lôn jak dampingi acara penutupan musabakah cerdas cermat, lomba azan, lomba hafal Al-Quran, lomba-lomba nyang laén, lomba dalail khairat nyang na di Kabupaten Pidie bak malam peunutôp. Tatudub dub na abéh péng puluhan juta. Lôn tanyong, kiban cara ureuëng droen raya-raya that neupeugah acara? Pane péng? Geujaweueb lé ureuëng Pidie, péng ibi lé peumeurintah biah. Nyai droe kuhireuen ku. Lagée ureuëng droen kan? Putra na ni. Na nanggroe laén keu that. Hai kareuna pat laén takalon hanjeuet tu. Na gampông 5 juta ataupun 10 juta han geujeuet tuléh péng gampông, péng nyang dikucurkan untuk gampông, untuk kegiatan keagamaan. Padahai ka lheueh na persen nyang jeuet diarahkan kepada agama. Memang untuk kegiatan syariat, leubeh-leubeh di Aceh. Jeuet cok péng nyan untuk acara, peue nan nyan keu acara majlis taklim. Artinya, lé pihak gampông jeuet geuplot dana ala kadar untuk seudeukah ala kadar keupada gurée-gurée seumeubeuet. Jeuet geujok péng untuk bileue meulasah, jeuet neujok péng untuk teungku imum, jeuet neujok péng untuk keugiatan-keugiatan agama. Pane péng? Dari péng nyang dipeutreun lé peumeurintah untuk desa. Seumoga, seumoga daerah laén, tapi tieb malam tapeugah, gohlom na nyang hadir lagée nyoe macam. Han sép péng. Jadi, mulod meunan-meunan laju. Nyoe teungku keugiatan nyoe, meunyoe gét tapeugét, nyang gét nyan keudroe teuh, nyang ka tangieng peumeurintah hana peureunah dilarang, seulama ata nyan masih bisa disesuaikan dengan aturan dan undang-undang yang berlaku, dan bagi yang mau, maka itu tidak ada larangan. Nah, selama hana menentang. Terima kasih. Selanjutnya, sebagaimana nyang disampaikan lé gurée geutanyoe bunoe, lé pimpinan geutanyoe, nyoe keupada ketua pemuda, neubantu siat, bagah neujak, bagah lheueh. Meunyoe ramé, berarti bagah lheueh. Neujak hue céléng siat, ilôn mak malam nyoe peureulée péng. Kon keu lôn, lôn hana kutueng péng droen gohlom kuwak hue céléng keu droe lôn, meunan cit keu aneuëk lôn nyang na i dayah, gohlom peureunah. Seukian lama ka beujalan ata nyan, nyan ka lôn peugah tanggong jaweueb lôn. Awak nyoe i dayah, meunyoe ureuëng droe neuneuk bantu aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien sajan lôn, aneuëk piatu sajan lôn, bék neujak hue céléng malam nyoe, mi neujak, neujak keudroe. Ha, neujak keudroe keudeh u dayah na cara laén. Tapi nyang lôn hue céléng nyoe, lôn hanya ingin melanjutkan, memberikan sesuatu yang bisa kami berikan melalui perjuangan umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Hana meucéh ureuëng Aceh, seulalu geutanyoe ajak, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," mari solong tolong menolong untuk tabantu ureuëng-ureuëng nyang keuneuk ibadat, teutapi gobnyan hana keukuatan bak droe geuh, hana keumampuan geuh, meurumoh geutan. Ho neuh, padub kamoe jok Abiya? Meunyoe neujeuet jok malam nyoe 2000, kupatéh keu droeneuh. Lôn jak 2000 neujeuet jok, kutuduek dubna taeun bak droeneuh. Peuduek mulod tieb thon kriet mantong lagée-lagée thon. Kiban cara neupeumpeuen jén nyan hai minah-minah bak droeneuh. Malam nyoe neupeusaha hom baju keudeh sigoe tangieng tuan seutrok-seutrok i. Ha. Hana kutu'oh peugah lé peue le péng. Karena treb that pergerakan lôn kalon. Nyoe péng malam nyoe padub meureumpok, óh watée tahitong ngon treuk, lôn peugét pengumuman ngon ideungoe lé ureuëng nyang na lam donya. Até lôn peugah pengumuman treuk mata udeb lé nyoe. Sabab meugah bunoe geupeugah lé Teungku Keuchik, gampông nyoe teudong jamaah 5 watée. Beuet 3 minggu wagoe. Ureuëng gampông nyoe ka gak-gak akai. Takalon bak seudeukah treuk na göt. Meunyoe göt keu droeneuh hana göt keu gob nyan hana göt. Ha, nyan meunyoe neumita ayat, neumita hadis, ayat na, hadis na, kitab na. Sabab nyang geukheun göt, göt tanyoe deungon Allah di saat geutanyoe mampu memberikan yang terbaik Islam kepada saudara geutanyoe yang membutuhkan. Mak meutuwah, nyoe malam nyoe keunoe neungieng mandum, nyoe peugah haba hana treb, leumoh-leumoh lôn that-that. Hana éh-éh, beutôi hana lôn. Ha, karena dari malam jih hingga ngon malam nyoe meuilanya lôn beuklam, nyang brat ilanya beuklam. Lôn biet di Naik Sigli di Beuah, karena payah beurangkat u Banda Aceh, beuklam laju payah beurangkat, na ureuëng preh di Banda, trok keudeh u Banda jeuem poh 2 lewat, duek, ha, deungon ureuëng nyang ka lôn meujanji sampai di azan suboh, lheueh suboh seumayang, duek siat hana lôn jeuet éh teungeut-teungeut that. Óh lheueh nyan jak lom bak keugiatan, lheueh leuhô gohlom seuleusai. That nyoe rab meugreb lôn peugah, nyoe bék lé tapreh, tanyoe seuleusai hana seuleusai, tajak woe. Ha, makanya kiban tapeugah, meuri. Itu nyoe lé tuboh teuh, dada lôn ka seuuem karena teungeut hana. Ha, nyoe adak singkat, adak siat, tapeugah cit. Baroesa lôn treun keunan u Gampông Barat. Treun keunan bak gampông nyang na jiran droeneuh, lôn jak jok rumoh aneuëk yatim nyang juga ureuëng droeneuh tusoe, keuluwarga droeneuh. Nyan rumoh nyan teungku treb that-that ka dalam keuadaan lagée nyan. Di ateueh kerjasama nyang baik, informasi nyang baik, deungon segenap pertimbangan, tailah daya, tausaha, tapakat ureuëng nyang tem meuseutia, soe-soe nyang ka tem. Akhirnya terkumpul péng. Kon inoe Kuman Tanjong teungku lôn mita péng. Aneuëk yatim, aneuëk yatim desa Kuman Tanjong, aneuëk yatim dalam Kuman Tanjong. Jumlah penduduk Kuman Tanjong ka lheueh kujak u kantô camat, bacut ureuëng leubeh bacut na, 20 ribée leubeh. Ka lheueh buat bileueng. 20 ribée. Kureueng hana, leubeh bak 20 ribée ureuëng Kuman Tanjong nyang ka dewasa nyang jeuet meumiléh na ureuëng. Meunyoe geumeuseudeukah ureuëng Kuman Tanjong, simalam ataupun sibuleuen sigoe, malam uroe nyan ka lôn peugah sigoe inoe bak jok rumoh nyoe. Meunyoe ureuëng Kuman Tanjong, sabab na peutanyaan, hai Abiya, kiban cara lé rumoh nyang na lam gampông rumoh ureuëng gasien rumoh aneuëk yatim nyan, beujeuet tatangani jih sabe keudroe-droe teuh. Hai ma, ilôn hana péng, lôn BMU nyoe hana péng. BMU kon ata ayah thôk. Meunyoe BMU ata ayah thôk, nyang peudong ayah thôk, tapi ayah ka lheueh neupeugah keu droeneuh, BMU nyoe kon ata lôn, dan kon ata Abiya neupeugah. Soe cit BMU? Ata umat Nabi Muhammad, nan sagai taboh BMU bék hana meuho alamat. Tetapi di dalamnya adalah taneuk udeb kembali dakwah baginda Nabi Muhammad dalam hal mengamalkan Al-Quran, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, dan hal-hal yang lain. Meunyoe teukeudi tanyoe tameuseudeukah barokon kareuna ayah thôk, tapeuudeb BMU gara-gara ayah thôk, hana payah peuudeb lé, ayah ka meuninggai. Meunyoe neupeuudeb BMU gara-gara lôn, ilôn pih meuninggai, dan droeneuh pih meuninggai, mandum meuninggai. Teutapi rumus nyang ka na uroe nyoe, di ateueh peumikiran ayah nyang neuseumiké meuthon-thon, kiban cara tapeulaku ureuëng Aceh nyoe bék lé meudeurita geuh. Bék gadôh taleue that tapeugah haba, bék gadôh tameupeusalah sagoe nyoe peusalah sagoe jih. Geutanyoe hana pernah hadir memberi solusi yang terbaik. Artinya geutanyoe han tatem amalkan Al-Quran. 10.000 mantong mak tameuseudeukah sibuleuen saboh. Meunyoe ureuëng keuman tanjong geutem meuseudeukah sibuleuen 10.000. Takali 20.000. Meurumpok péng syara meutuwah, lam minét nyan meurumpok 200 juta. Lhée boh rumoh BMU lheueh lam sibuleuen. Jai that lagoe biya. Jai nyan ka tatem jok. Meuhana goe kareuna kriet. Keu syeuruga galak, tamamai han tatem. Padahai nilai seudeukah nyan donya akhirat, Allah Taala catat, lam kubu mantong beurlaku amal seudeukah geutanyoe. Ureuëng ka maté geulakée udeb lom untuk woe geuneuk meuseudeukah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Baroesa lôn sampaikan di Kampung Barat, BMU cuman memberi contoh. Meunyoe droeneuh peulaku, neuduek rapat sabe keudroe-droe neuh. Soe tukang jak kutip péng nyan? Aneuk muda. Ketua pemuda duson Teungku Keuchik lagée neupeusapat péng maulid. 10.000 tameuseudeukah. 10.000. Sibuleuen sigoe, sithon barô 120.000 tameuseudeukah. Seulama sithon 120.000 tameuseudeukah. Péng 120.000 nyan meunyoe sithon tapajoh bu, han seb. Taceleng han kaya, tameuseudeukah pih han papa teuh. Neuci bayang, sibuleuen 200 juta, Man meunyoe andai kata 10 buleuen, 2 miliar Teungku meurumpok péng, i Kuman Tanjong tok, bék neujak tanyong, pat tamita péng, Abiya. Lôn hai mak meutuwah, 8 thon ka. Lôn hue BMU nyoe di ateueh peurintah ayah. Lheueh neupeudong, neucok BMU nyoe neujok bak lôn. Neubantu lôn siat, meunyoe hana lôn juga lôn piôh. Watée lôn neuk piôh beuban lôn. Kareuna ayah neupeugah lôn hana kupiôh bak kupeugah nyoe. Lam BMU nyoe, putra lé BMU. Nyan kheueh udeb ayah sôb na lam BMU. Meunyoe neutanyong kiban ayah sôb, nyan kheueh lam BMU neulôn. Neuteungoh peue han? Nyan keuh meunan pikeran ayah. Politik ayah nyang ka geupeugah bak geutanyoe lawét nyoe, politik peunyelamatan dunia dan akhirat. Ureuëng alergi deungon bahasa politik, kareuna politik nyoe ka diklaim nyan jahat. Padahai kon, Teungku, dasar politik adalah hana jahat jih. Politik nyoe tergantung siapa yang mengarahkannya. Politik kekuatan yang dikumpulkan oleh orang yang punya kemampuan, dia mengajak orang-orang simpatisan untuk mengakui apa yang dia pikirkan. Nyan geukheun politik. Watée kamoe sapat ureuëng, hôi mé. Meunyoe ureuëng nyang peusapat nyan jahat, maka akan timbul kejahatan. Meunyoe nyang peusapat nyan ureuëng gét, lagée neupeusapat lé ureuëng awai lé nek tanyoe. Nek tanyoe jangankan geupeugét rumoh aneuëk yatim nyang deuk-deuk troe lam gampông, peusawat bisa geubloe, leubeh méuh di Aceh, pat bak Monas geujak lhat 28 kilo nam. Tujoh gompa tong kabeh pudrob duek. Han seb méuh. Hana sayang keu nek tanyoe keu harta nyan. Pakon? Karena harta itu pemberian Allah. Nyoe meunyoe tameutem-tem. Malam nyoe na aneuk yatim di gampông nyoe nam droe. Malam baroe 17 droe. Malam baroesa 30 droe. Malam baroesa raya 39 droe. Nyan nyang meurumpok ngon lôn inoe Pidie. Ka lheueh lôn tuléh bandum, ka lheueh lôn catat. Eunteuk lôn woe u dayah lôn catat lom. Di desa geutanyoe na aneuk yatim, nam droe. Nyan yah hai na alamat, yah hai meusoe, rumoh-rumoh hai meupat. Umu-umu hai meuduek. 7 thon ka teungku. 7 thon ka lôn jak peusapat aneuk yatim lam gampông. Hon neumé ya, ya. Hana reuncana mé saho. Lôn watée nyan geupeurintah lé ayah, nyoe lôn peuturi ayah sôb bak droeneuh. Karena barô donya droe hana geupeugah-peugah. Nyoe uroe nyoe payah lôn peugah karena hana lé droe. Bék beuban lôn. Meunyoe tanyoe beuban rab sama-sama, sama-sama taseumiki. Kheun ayah watée nyan bak lôn, ka ci bileueng siat aneuk yatim ngon aneuk fakir miskin di Aceh nyang beutôi-beutôi hana keumampuan sama sekali. Nyan meunyoe tinggai lam gampông beuet tan sikula han, meu-SD kadang han item tamat. Meuquran rayeuk kadang hana ireumpok beuet. Gara-gara yah ka hana lé, mak ngon yah hana keumampuan. Ka jibileueng siat aneuk yatim lam dalam nanggroe nyoe, dalam nanggroe Aceh nyoe padum droe. Lôn tanyong keupeue ayah tabileueng awaknyan? Kabileueng mantong, hanjeuet peue ka tanyong keupeue. Ka tanyong kabileueng mantong keudroe. Ka teubileueng padum droe, mé kamoe duek ka peugah bak lôn. Jadi lôn hana lôn tu'oh peulaku, hana kuteupeue peubri alasan bak ureueng. Dari watèe nyan lôn treun, dari 7 thon nyang ka u likot, tiep malam lôn treun. Watèe na ureueng geuundang lôn untuk jak seumeubeuet lagèe nyoe, hana meucéh dalam buleuen Maulid dan buleuen-buleuen beureukat, meunyoe teukeudi geuundang lôn, lôn tanyong, aneuk yatim di gampông droeneuh padum droe? Lôn tanyong bak panitia, keupeue na biya? Ka neujaweueb mantong padum droe, yatim piatu padum droe? Na seukian droe. Pakon na biya? Meunoe, malam acara beuet neutulông cok awak nyoe neumiyueb meulasah siat mandum. Keupeue? Lôn keuneuk ngieng aneuk yatim nyang na i gampông droeneuh nyang teuk. Lôn peureulèe that keu awaknyan. Bak panitia sendiri hana lôn jelaskan pakon. Nyang na lôn peugah, tanyoe tasanton aneuk yatim kareuna peurintah Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Dan bahkan Nabi nyang tanyoe peuringat malam nyoe, Nabi juga dalam keadaan yatim dan beliau juga keluarga fakir miskin. Pakon lagèe nyoe neupeugah Nabi Muhammad lé Allah, supaya jangan ada celah bagi orang mendakwakan, menuduh Rasulullah dengan bermacam-macam tuduhan, lagèe tatudoh-tudoh lé ureueng lawét nyoe. Lagèe ureueng lawét nyoe itudoh ureueng laén. Meunyoe Nabi ureueng kaya, nyoe sama dengan meumasalah. Meunyoe Nabi kan neupeugét yatim lé Allah Taala, hana neupeugét yatim piatu Nabi, mungken Nabi akan timbul tanda tanya. Ureueng di seutôt Nabi Muhammad, nyoe di antara alasan nyang neupeugah lé para ulama, kenapa Rasulullah yatim piatu, supaya tidak ada celah untuk siapa pun mengadukan Rasulullah. Bèk meudaleh-daleh. Nabi seubatang kara ngon Allah Taala neupeugah haba, ngon Jibril neubeurbicara. Ka. Ha, bèk, bèk, hai, hai, nya, bèk kapeugah-peugah haba, bèk cencong. Ha, bèk cencong, bèk karu-karu, nyoe meunyo karu, karena teungoh hék lôn mengganggu. Ha, meunyo teukeudi karu, nyoe kutreun ju lôn. Meutamah hék teuh. Ka lheueh lôn peusapat po. Watèe nyan sithon, 2 thon, 3 thon, ka na 3 thon, na aneuk yatim ka 20 ribèe droe. Bak buku lôn. Karena tiep malam, uroe-uroe malam lôn jak, lôn peusapat aneuk yatim nyoe. Cuman lôn peugah bak ureueng gampông, tasanton aneuk yatim. Barokon kan kupeugah pengumuman, meunyoe droeneuh neuundang lôn hana tem santon aneuk yatim, hana kujak. Dan na pernah geupeugah geusanton. Trok lôn u gampông nyan, geupeugah hana aneuk yatim. Pakon hana aneuk yatim? Hana kamoe teumpat seutôt, kheun ureueng gampông, kheun panitia. Kuputa ulèe mata, kuwak woe, panggong kukubah. Kuwoe bit, sakét até ku geupeungeut lôn. Na gampông nyoe po, aneuk yatim geupeugah na, tapi hana jadèh geupeuteubiet, hana péng geupeugah. Padum droe aneuk yatim di gampông droe? 20 droe. Seudeukah nyang reuncana neujok keu lôn hana ba mé. Na seudeukah lôn malam nyoe, nyan kok ka kamoe peuke keu panitia. Na seudeukah keu lôn malam nyoe? Na, Ngku, ka lheueh kamoe boh. Padub neuboh? Hai na tem bacut. Cok seudeukah nyan mé keunoe, malam nyoe awai kucok seudeukah nyang kupeugah haba. Mi hana kuwoe kupeugah. Geupeugah aneuk yatim 20 droe. Lôn buka amplop, na péng di dalam 2 juta. Meunyoe gohlom trok aneuk yatim keunoe meulasah, beuhareuem lôn han kutem peugah haba kupeugah. Jak cok aneuk yatim lé siat. Kumpake bit. Beudôh panitia, jak cok aneuk yatim, na aneuk yatim ka teungeut di rumoh. Geupeuteubiet keunoe meulasah, mama ikuyue mé. Lôn bagi péng 100 ribèe sapo, ibeudôh awak nyoe jak woe. Ilôn peureulèe catatan nyoe, Teungku, bèk keunong thot lôn. Watèe phon memang susah lôn bak lôn pakat peuudép santunan nyoe. Karena memang ka trép that teunggelam ata nyoe. Hana soe peulaku-peulaku lé. Judul peugöt santunan nyan ata nyang na dalam pikeran lôn. Teutapi nyang neuyue lé ayah, geuyue hitong aneuk yatim padub droe, fakir miskin meunan cit, meunyoe ka meuduek neuyue peugah bak ayah. Watèe nyan ka lôn peugah, "Ayah, nyoe pat nyang ka na." Ho tamé nyoe, ayah. Habéh hindai lé ayah, gohlom ayah jai that ndak. Ci peusapat lé lom. Beudôh lôn peusapat lom. Peunasaran lôn. Keupeue ayah geubri peusapat nyoe? Dan bak lôn, bak lôn hana geubri piôh-piôh. Sai meurumpok ata seuhét geupeugah, sai meurumpok ata seuhét geupeugah. Dubna ka geutanyong sabe. Kabeh, kabeh ka seutôt, gohlom, meunyoe gohlom seutôt lom. Bak saboh malam mak, geuhôi lôn lé ayah poh 1 malam, lôn beudôh lôn jak u dayah Babussalam, lôn duek sampoe bang suboh. Neupeugah droe haba ayah nyang neukisahkan beumacam masalah, rentetan daripada permasalahan meunyoe andai kata aneuk yatim hana teudidik. Nyoe deungoe beugét. Nyoe nyang lôn peugah lôn cara peunyelamatan, cara geutanyoe takuasai keuadaan. Bék gadôh tameupake sabe keudroe-droe teuh. Nyang tukang peukaco gampông, aneuk yatim jameun nyang hana soe uroe. Nyang bék na peugah kon, nyang tukang peusalah Teungku Imum, tukang peusalah keuchik, tukang meudawa, teuweuek fitrah. Nyan ureuëng gasien awai, nyang óh watée manyak deuk-deuk droe, hana geureumpok beuet, hana soe peubeuet, hana soe peusikula. Watée rayeuk gobnyan brôh akai, geulawan lah peue-peue nyang na. Peue nyang gob peugah salah bandum, bak droe geuh pih hana pikeran. Nyoe faktornya, karena di saat ubé-ubé inoe, awak nyoe hana pendidikan nyang layak, meunyoe kheun ayah hana glah ileumé fardhu ain keu pangkai di udeb, ipeuseulamat droe donya dan akhirat. Bék ilée taneuk peugah ipeuseulamat gob, droe mantong hana seulamat. Nyoe bahaya neupeugah lé ayah. Lôn deungoe lôn. Dudoe geukheun, hai. Nyoe kutanyong bak droe. Hana kutanyong bak awak laén, bak droe keuh ilée, kah katanyong bak gob lom teuk. Meunyoe meunurot droe keupike-pike, meunyoe meunurot droe keutimang-timang, aneuk yatim lam gampông nyang hana tapeubeuet, na desya geutanyoe? Desya, ya. Aneuk ureuëng gasien nyang hana ireumpok beuet ileumé fardhu ain. Meu-SD kadang hana tamat, kareuna mak ngon yah hana ngon geubloe, hana ngon geubloe keubutuhan jih jak sikula. Keu leubuet malée han ijak sikula lé, jih putôh sikula, putôh neubeuet. Awai na ibeuet lam gampông, kareuna mak ngon yah nyang hana péng minyeuk bak balée peungajian, dudoe aneuk geuh hana geuyue jak beuet lé, kareuna ka meununggak ngon péng minyeuk, ngon uang bulanan, droe geuh hana carông. Aneuk miet nyan meuwét-wét lam gampông, jeuet keu peunyakét, watée ka rayeuk iseumayang tan, ipeubuet ibadat hana, desya jih uroe-uroe malam, na roh tanyoe desya donya akhirat singoh uroe kiamat. Ék roh tanyoe ureuëng tamong nuraka, nyan ureuëng gasien nyang meuwét-wét lam gampông, nyang tan geuseumayang meujeumaat pih, nyang inong hana geutôb ulée gara-gara gasien hana meureumpok ileumé, na roh tanyoe geupeudesya lé Allah, ka ci jaweueb nyan. Hana kujeuet jaweueb, boh. Lôn duek, lôn tikui, ata ayah peugah. Beungéh neuh. Geutunyok-tunyok ateueh lôn. Man pakon droe tok Abiya geudhôt, aneuk geuh. Ilôn watée yatim lôn nyang bi bu lôn lheueh yatim, lheueh meuninggai ayah. Ureuëng peurtama nyang tanggong jaweueb lôn lheueh lôn hana lé ayah. Woe u dayah Mudi lôn hana péng, lôn keuneuk balek u dayah hana ngon balek, hana lé beulanja, ka beutôi-beutôi abéh, abéh bak peuubat-peuubat ureuëng chik, bak ureuëng chik agam, beutôi abéh kudon. Adék lôn ilakée balek u dayah hana ngon peubalek, lôn seundiri hana jeuet hana ngon balek, kheun ayah watée nyan. Meunyoe gohlom até balek Samalanga, kawoe keunoe Babussalam ilée, meunyoe deuk pajoh bu putra nyang na mudah, Ka kalon glah toh nyang hana gurée, ka seumeubeuet ya. Teungoh teuka na cara, ka balek u Samalanga. Ma pakon han geujok péng ju lé ayah? Ayah pih hana péng. Meunyoe na ka geujok, untuk lôn balek lôn u dayah. Mai droe ngon ayah nyan soe na biya? Hana soe-soe pih, bék na pareksa lôn droe. Ka keuh lôn tinggai na. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen. 5 buleuen lôn duek inan Babussalam. Dudoe ka na keumampuan, neuhôi lé ayah, na péng bak ayah 200 ribée. Thon padub nyan Abiya? Thon 2002. Thon 2002, na péng bak ayah 200 ribée. Neuhôi lôn jak u rumoh, duek inan bunda, neukheun lé ayah, nyoe pat na péng lé u. Meunyoe ka neuk balek u dayah, boh ci balek ju ilée, eunteuk kiban lom, tapike keulayi. Gét ayah, beudôh beurangkat. Nyang taneuk peugah watée yatim lôn, ayah bi bu, watée Jeunieb. Trok u Mudi, neubi bu lé Abu Mudi, lôn pajoh bu i rumoh Abu. Neuwoe u rumoh, nyan hana lôn woe u rumoh Abu, woe u rumoh Abah. Nyang lôn beuna i dayah, dudoe ka na cara neubi péng lé ureuëng nyoe bacut sapo, jak cok lah ilôn adék keudeh gampông. Lôn cok adék u gampông ban lhée, puwoe u dayah. Balek lom u dayah ngon seudeukah ureuëng ramé-ramé. Nyang that meujasa ngon udeb lôn watée nyan, awak keudée Jeunieb, imeuripée-ripée péng, ngon-ngon nyang na i keudée Jeunieb geumeuripée péng tieb uroe Hameh, malam Jumat lagée malam nyoe, dub nyang meureumpok geujak intat u Mudi, geujak bri keu lôn ngon keu adék lôn. Disinan kheueh hai mak, lôn beulajar, meunyoe hana ureuëng nyang tapueng udeb lôn watée nyan, hana neukeuheundak lé Allah, hana neuilham gaséh sayang dalam até umat Nabi Muhammad nyang na sajan lôn untuk keukuatan lôn balek, mungken lôn hana. Hana meureumpok lôn ngon droeneuh pane. Hana jadi meureumpok. Watée lôn tinggai di Lamkawi, nyan mantong na ayah lôn. Almarhum ayah lôn, gohlom geuwoe bak Allah Taala. Dudoe lôn peugah bak ayah, "Mang kiban cara, Ayah? Nyoe kupeugah bak droe keuh beuh. Singoh uroe kiamat payah tamong nuraka bandum na kateupeue. Meunyoe teukeudi tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe, tapeuseulamat awak nyoe bandum lé geutanyoe, hana jadeh tamong nuraka ureuëng laén, man ék desya teuh tatulông hamba Allah, umat Nabi Muhammad tatulông syedara. Tameubela-bela aju tapeuseulamat aneuk miet nyan, man ka geubri pahala tanyoe lé Allah, han katem maikah meureumpok pahala nyan." Lôn tem ayah, tapi han ék tapeubuet. Maka peubuet gohlom maka kapeugah han ék. Kapeusapat ilée awak nyoe bandum, supaya ngat teuhitong, ngat tatu'oh peugah teumpat. Ngat tangieng padum boh teumpat nyang peureulée untuk tapeusapat aneuk yatim Aceh, aneuk ureuëng gasien nyang hana sapeue na, jih bék meuwét-wét jeuet keurusak agama, tacok takubah bak teumpat nyoe. Meunyoe hana mudub ureuëng, hana tatu'oh kubah, hana tatu'oh peugah teumpat, hana tateupat mita lokasi. Berarti ka buah nyoe aneuk yatim nyoe geuneuk peuseulamat mandum. Ka lôn teupeu. Dudoe lôn tanyong bak ayah, "Hai ayah, teukeudi meunyoe tapeusapat bandum nyan ka dudoe-dudoe, lam ban-ban nyoe lôn bri laporan sigohlom meuninggai. Ayah, nyoe aneuk yatim nyang ka na bak buku lôn, ayah, ka 10 ribée, ka 60. Bahkan ka 70 ribée. Bak takira-kira mandum padum droe na awak nyoe. Takira taurak-urak. Meunyoe seuluruh Aceh, ayah, yatim ngon fakir miskin nyang na di Aceh leubeh daripada 100 ribée dan leubeh bak nyan, ayah. Lôn jeuet yakin na. Man meunyoe tapeudong dayah padum boh seb. Hom ayah, bina dayah. Kon peulot ureuëng siploh-ploh ribée saboh dayah. Agam 5 ribée, inong 5 ribée. Padum boh dayah seb. Tapeugét meu-10 boh. Jeuet, tapeugét meu-10 boh. Idroe kupike ka na péng. Ka seumangat ku, berarti awak Mak Num ka meuhomé lôn. Ha, nyan hana hék lé droe ku, nyan ka beureh lam até ku. Nyan lam até droe ku. Ha, sigohlom geupeugah aju-aju. Meunoe keuh. Berarti tapeugét saboh kabupaten saboh. Tamulai aju dari Kuala Simpang, di Kuala Simpang tapeugét saboh, di Aceh Timu tapeugét saboh, Aceh Utara tapeugét saboh, i Bireuen tapeugét saboh, i Pidie Jaya tapeugét saboh, di Pidie tapeugét saboh, Aceh Rayeuk tapeugét saboh, sampai trok keudeh u barat tapeugét saboh sapat. Jeuet, ayah, berarti alhamdulillah. Pane péng, eh? Ha, ka tanyong pane péng. Tamita péng nyoe. Mampa tamita, eh? Ka pike droe keudit. Na ka teuduek droe ureuëng Aceh padum droe mandum? Hana, ayah, 6 juta droe ureuëng Aceh. Nyan hana sie awak jalan kakap. Ha, nyang ka woe keunoe rumoh sakét nyan hana itong lé. Ha, nyang sehat-sehat, 6 juta droe. Meunyoe ureuëng Aceh geutem meuseudeukah 10 ribée sapo, lôn 10 ribée, droe keu 10 ribée, bék jok leubeh. Sabab na buleuen ukeue lom, nyoe kon buet siuroe. Treb buet nyoe na peugah lé ayah. Meunyoe tajok 10 ribée sapo, idroe keu 10 ribée, ulôn 10 ribée, ureuëng laén 10 ribée, sigoe jok lam sibuleuen na péng infak umat Nabi Muhammad untuk peuseulamat umat Nabi Muhammad. Kaci hitong siat padum meureumpok, 10 ribée kali 6 juta. 60 miliar, ayah. Dit péng 60 miliar. Jai, ayah. Ék seb tapeugét saboh dayah. Han seb ayah miet rayeuk. Peusapat sibuleuen treuk. Na péng 120 miliar. 2 buleuen lheueh dayah saboh. Nyan pikeran ayah, nyang ka jeuet bunoe bèk teukeujot neuh. Peue urusan lôn kuyue peusapat péng keu Man Tanjong 10 ribèe sapo? Neuuroh sabe keudroe-droe na ju ilèe. Cuman ureueng uroh nyoe soe? Meunyoe bak lôn sidroe neuharab, hai mak meutuwah, i Kuta Cane han tajeuet peugöt rumoh gara-gara hana peungurus. Makanya baroe watèe rumoh nyoe pat, di gampông droeneuh, nyoe pat i gampông aneuk yatim nyoe, nyang lôn jak baroesa lôn jak jok rumoh. Kamoe nyang na mampu meupeugöt rumoh cék nyan beu, tapi kamoe hana keusanggupan kamoe bi dapu. Bak uroe seurah rumoh, pakat hua céléng bak masyarakat nyang na hadir, soe-soe nyang trok uroe nyan, beulaku dalam keuadaan reudôk. Meurumpok seudeukah inan na bacut, lôn tamah ilôn beu, lôn cok péng nyan lôn titép bak keuchik. Nyoe malam nyoe droen kan deungoe. Aneuk yatim gampông nyan kan aneuk yatim awak nyan tok. Aneuk yatim tanyoe bandum aneuk umat Nabi Muhammad. Lôn amanah bak keuchik, nyoe pat na péng 1 juta, keu modal neutulông péh-péh dapu siat. Neukheun lé Pak Keuchik, "Insya Allah, Abiya, nyoe ka lôn teurimong. Kamoe musyawarah balek." Cara, lôn tanyong bak ureueng gampông, nyoe droe nyang ka trok keunoe, meunyoe trok Teungku Keuchik gak lakèe péng bak droe bèk sapo, keu tapeugöt rumoh dapu aneuk yatim nyoe neubi peue han? Geubi, geupeugah lé ureueng gampông. Alhamdulillah. Meunyoe sama-sama tabeudôh, seuleusai masalah nyoe. Neupeugah lé ayah, ureueng kaya hai aneuk meutuwah, nyang kaya-kaya ya hai awak nyoe, ka icok aneuk ijak bloe ileumèe agama, ijak mè bak dayah terpadu, sikula na inan beuet na, itinggai inan trok meu-12 thon, sampai tamat SMA, dari SD sampai SMA, 12 thon itinggai inan bak rumoh sikula nyan. Irumpok beuet, iwoe u gampông aneuk ureueng kaya nyan ka iseumayang. Ka ci bileueng lom, padum droe aneuk ureueng Aceh nyang tinggai bak dayah terpadu, padum ploh ribèe droe aneuk ureueng nyang hana mupat kanot bu watèe uroe. Iwoe awak jéh i rumoh beuet, na 12 thon ibeuet, takheun na ureueng 10 ribèe. 10 ribèe ureueng nyang na ileumèe. Glah keudroe, ka han glah keu gob. Meurumpok ngon awak 100 ribèe nyoe, ék asé dipeuudép agama, 10 ribèe ureueng carông geulawan ureueng pungo 100 ribèe. Ureueng-ureueng pubat pungo. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh tahadapi lawét nyoe, Teungku. Padum droe ureueng seumeubeuet, padum droe ureueng jak beuet, padum droe ureueng nyang dukong ureueng beuet, padum droe ureueng nyang peuphèt ureueng jak beuet. Nyoe droe nyang meurumpok bak media. Lôn hana buet, na buet ulée nyang meurumpok peurintah. Dumpeue salah uroe nyoe. Lôn nyang hana ipu PKI, nèk nyang keu-19. Meunyoe ék nèk keu-7, nyan ka lheueh ipu PKI lé ureueng. Gara-gara kupeubuet-buet nyoe. Itudoh macam-macam. Biasa, Nabi Muhammad cukup sempurna geupeugöt lé Allah, iteunak lé Abu Lahab, mai droe kui hana mampu cap, iteunak lé abu nyan, oh, iya mantong. Mai keu nyan lé abu nyan, lé abu pu, oh, ha, tateupeue. Tateupat seutôt bidan. Bah meunan nyan keudeh. Bèk tajak hirau watèe nyan, tanyoe na buet. Tameudoa bak Allah keu ureueng kheun-kheun nyan beusadar. Watèe lôn pareksa awak teumeunak-teumeunak bak TikTok, watèe lôn pareksa awak teunak-teunak ureueng nyang seumeubeuet, jih nyan aneuk yatim jameun nyang hana soe peubeuet. Berarti uroe nyoe ka tateumé. Soe tukang teumeunak nyan? Aneuk yatim hana soe urôh. Soe tukang teumeunak nyan? Aneuk ureueng gasien watèe maya ai. Jih nyan hana irumpok gaséh sayang. Watèe rayeuk, cemburu sosial. Meunyoe ureueng na ileumèe akhlak, na ileumèe fardhu ain watèe maya, watèe gobnyan ka rayeuk, gobnyan han akan menjadi manusia yang menyalahkan kehidupan orang lain. Göt nanggroe Teungku, meunyoe göt asoe nanggroe. Donya nyoe göt, meunyoe teukeudi tanyoe nyang duek lam nanggroe, tatem peugöt nyang na yue peubuet lé Allah. Man meunyoe hana ileumèe kiban tapeubuet. Uroe nyoe na ureueng jak peugah, neupeudong syariat Islam. Nyoe ka mulai surak lom pakat peukong syariat. Kiban cara taneuk peukong syariat, ureueng han geutem tamong dalam syariat. Han geutem jak meurunoe syariat. Syariat nyan keuteuntuan Allah. Meurumpok Teungku watèe tajak beuet. Lé peumeurintah keuneuk peukong syariat, masyarakat han geutem beuet. Itu mimpi yang tak akan pernah menjadi kenyataan. Sampai dengan kapan? Ata nyoe tapeutheun cara meutuah. Ayah neuklik keuneuk lheueh uroe nyan. Ya neuh. Paki, ya Allah, kareuna doa ayah nyang dudoe tanyoe bak HP weueh teukeudi até tadeungoe. Ya Allah, aneuk lôn mantong cém-cém that, ya Allah. Meunyoe meuninggai lôn, lôn woe bak Droeneuh. Soe jaga aneuk lôn, ya Allah? Lôn yo lôn that-that, ya Allah. Aneuk lôn bak rumoh sikula hana jirumpok ileumèe akidah. Aneuk lôn tamat sikula nyan, ya Allah, hana jituri ileumèe tauhid, hana jituri ileumèe fiqah, hana jituri ileumèe tasawuf. Paki, ya Allah, lôn ka meuninggai, aneuk lôn nyoe soe tukang jaga? Aneuk lôn soe tukang peubeuet, ya Allah? Soe tukang meudoa keu lôn, meunyoe aneuk lôn hana ileumèe agama? Ayah geuklik keudroe geuh. Dudoe geumeudoa keu aneuk geutanyoe, geuyue meudoa keu aneuk droeneuh. Ayah neukeubah aneuk yatim piatu sikureueng droe. Sikureueng boh ayah neukeubah aneuk yatim, limong droe yatim, peuet droe piatu. Dasar siplôh, nyang sidroe ka woe bak Allah thôn nyang ka u likot. Nyan nyang meuninggai baroesa nyan piatu phôn. Uroe nyoe awak nyoe ka yatim piatu.